felaket xeyrê Homê. Xaliqê her çî Homê Teala. Wexto ino bi yeqîn tu rê virazîya. Wexto yeqîn virazîya tu konî derecê melaîketan. Çira melaîke ehl yeqîn. Çiyo yanî? Bawerîyê mi Homê Teala estê melaîketan. Bawerîyê mi vatişê Homê, bi emrê Homê est. Ene bi aw bawerî, bi aw bawerî kî bi Homê est nûranî. Nûranî çi ya? Merdum nûranî bi gune ci ra nêvirazîyeno. Yanî, la ya'sûnellah. Îsyanê Homê rê nêkenî. Ve yef'elûne ma yu'merûn. Homa Teala yînî çi emir bikir, emrê Homê bi ca an. Ina wext merdim kot derecê yeqîn. Kot derecê muqînî, kono derecê melaîketan. Wextî kot derecê melaîketan beno nûranî. Wextî bi nûranî, hinî bawerî mi Homê virazîyeno. Bi vatişî Homê. Homê çi vaj von raşt o. O xîlaf tede çin o. Ino emir, emrê Homê menfeet o. Saadet, selamet o. Nehyê Homê felaket û rezîlî û ruswatî ya. Ina ay ra Homa çi emir bikiro, emrê Homê bi ca anî. Homa çi nehy bikiro, nêkê. Melaîke emrê Homê Teala bi ca anî, îsyanî ewamirê Homê nêkê. Ne wextê mumin jî resa, musulman, mumin resa dereceya yeqînî, muqînî, o jî kono dereceyê melaîketan. Wextê kot dereceyê melaîketan, bawerîyê bi Homê virazîyeno, bawerîyê bi Homê virazîyeno. Beno nûranî, yanî rindî û xirabî ferq keno, zanayîş rê virazîyeno. Helal, heram, her çî virazîyeno ke melaîke zanayî. Emrê Homê çi yo zanî, emrê Homê zanî, neyê Homê zanî. Netîceyê ewamirê Homê çi yo ay zanî. Netîceyê newayê Homê Teala çi yo zanî. Ina ay ra îtaayê Homê kenî. O ay ra îsyanê Homê nêkenî. Daîma mezherê lutf merhemetê Homê. Merdim daîma ewamirê Homê xwu de ard ca. Newahî Homê Teala rema, beno layîqê lutf merhemetê Homê. Beno mezherê lutf merhemetê Homê. Yanî ay ra gerek mumin bilebîyo, îbadetê xwu ra, îmanê xwu netîceyê aw xwu biresno dereceyê muqînî, dereceyê melaîketan. Nika panc çî est. Eno însan werte de. Eno însana ser melaîke o. Melaîketan ser ra derecê peyamberan. Binî însan şeytan. Binî derecê şeytan esfele safilîn, munafiqî ya. Ino însan qabil o, bêr biku derecê şeytan, şeytana bibê. Însan qabil o, bêr biku derecê melaîketan, melaîketan bibê. Çimkî peyamber melaîketan da derecê. Ino wext însan îman ard bi Homê Teala, bi musulmanî. Yeqîn ci rê virazîya, beno nûranî. Bi nûranî Îman Homê ard. Kelîme şehadet ard. Beno nûranî. Wextê bi nûranî. Netîce nûranî çi yo? Ewamir Homê xwu dono ca. O, hecî çî ki Homê ci rê emir kerdo ano. Hecî çî ki Homê nehy kerdo nîkeno. Ê melaîketan yî wesf yîn asayî nûranî, cismi letîf nûranî. Ewamir Homê xwu de anê ca, bêemrî Homê nîkeno. Wij beno, wext însanî ewamir Homê xwu de ard ca, bêemrî Homê nîkerd, beno melaîket. Çi mane melaîket çi yo? Ya, mezhet lutf merhamet Homê. Yanî lutf merhamet Homê. Cennet, rehmet Homê yin ben haq, ben layîq rehmet Homê. Daîma mezherê lutf merhamet Homê. Yine uca ra daha zêd însan de ke melaîke yin ke wehbî yo, însan kesbî yo, kesb çin o ne derece melaîketan ra vêren, çimkî melaîketan de nefs çin o, mane çin o. Lakîn însan de nefs esto, mane esto. Ine wextê benê de micadele kerd, cihad kerd, nefsî xwu, arzuyî nefs, arzuyî şeytan ca verda, dereceyê daha pîl beno, melaîketan ra daha dereceyê sağlam beno. Çira ew çan ew îmanî. Îbadet, gerçî beno kesbî melaîketan wehbî yo. Ine wext îman bi Homê nîyard, beno zulmanî. Wextê bi zulmanî kono dereceyê şeytana. Şeytan çi yo? Cismî letîf û zulmanî yo. Yanî bawerî bi Homê çin a. Bi vatişî Homê çin o. Bawerî bi pêxemberan çin o. Bawerî bi vatişî pêxemberan çin o. Wextê bi çi, hecî çî ki Homê yin emir kerdo, nîkeno. Hecî Homê çî ki nehy kerdo, kên. Ez ew çaxan benî çi? Benî mezherî, benî qehr û xezebê Homê. Rehmetê Homê ra mehrûm benî. Qehr û xezebê Homê cehennem û seîr û ben eshabî seîr. Ine wext însan jî ame kono derecê şeytan. Ben eshabî seîr. Ine wext daha acêr yen esfel safilîn. Min derecê munafiqon. Çimkî hem bawerî, hem kafir o, bi zanê xwu jî misilman o. Qelbê xwu, bi wezîyetê xwu, bi emelê xwu kafir. Dînsiz o. Yanî kafir jî nîyo. Çimkî kafir bawerî bi Hezret Îsa ban çin, munafiq bawerî bi çik çin. Dînsiz o. Bi qelbê xwu dînsiz o. Bê miqedesat, bi zonê xwu jî dîndar o. Ina aye ra xebîsîyên daha zaf o. Şeytan ey raştîya. Lakîn eno raştîyê xwu nimneno. Kufr, dînsizîyê xwu nimneno. Bi sifetî misilmanan, dîndaran xwu ramojneno. Ina aye ra dereceyî beno. Daha acêr şino. Kufrî beno kesbî. Daha acêr şino, beno esfelî safilîn. Qatê hotin. Ine lazim o, gerek însan xwu ina derece ra muhafize bikir. Nîku dereceyê ki emrê Homê bi ca nîyan, wexto bi ca nîyard be kono dereceyê şeytanan. Wexto emrê Homê. Hecî çî ki Homê ci rê ney ki heram kerd, kerd, beno şeytan. Yanî ferqî û şeytan nêmano. Yanî ay ra ferqî mu'min, musulmanan şeytan ra ferqî çi yo? Îtaayê Homê keno. O newahî çî ney Homê ney kerd, nîkeno. Beno nûranî. Wextê bi nûranî, qismî nûranî çî melaîke. Wij beno zê melaîketan. Enka di axiret de melaîketan ra daha wetêrî, melaîke yin hurmet kenî. Melaîket, Dereceyê yin qebul kên, dereceyê yin dereceyê melaketan ra wetîr o. Ayo şino cennet. Naye ra çira? Emelî kesbî û xizmetî kesbî û bawerî bi Homê û Peyamberê Homê û îtaê Homê û Peyamberê Homê xwu de ard ca, dewam kerdo. Eno konu beno layîqî lutf û merhemetî Homê. Homê Teala ew çaxan we'dî heq ci rê îhsan keno. We'dî çi yo? Yo nîmetêk dano ci, cennet o, çim nêdîyo. Goş nêeşnawito rindîyê. Rindî û selametî nêamo xatir û xiyalê însanan. Yo ino nîmetêkê ebedî ci rê îhsan keno. Ino bi ino nîmetê ebedî ezîz serfîraz beno. Yo jî inka emrî kun di destê Homê do, yan bi qudretê Homê. Wexto ew şinî cennet, Homay Teala vano, hînî mi ra çîk mewazên. Ew emrî kun ez dana şima. Şima çi biwazî şima rê beno. Ina ew beno kono dereceyêkî emrî kun kon de çi vajo ci rê miyeser beno. Çi arzu biko, çi bêro xiyalî, çi çî ra hez biko, çi çî biwazo, derhal ci rê beno. Reseno ina derece, ay ra gerekî abd bixebitîyo. Misilmanîyê xwu biresno dereceyê yeqînî. Îbadetî xwu, xayê meqsedê îbadetî ra jî gerekî muhabbetullah ve bibo însanêkî kamil. Inay ra gerek merdim daîma bi zanayîş îbadet biko. Çi îbadetî keno wa ci bizano banî biko. Bi nezanî îbadet meqbul nîya. Bi kêmasî îbadet merdiman nêreseno derecê muqîmî. Inay ra gerekî ti îbadetî ti kên, gerek ti rind bizon. Nezanî tede çinî bo, xelet çinî bo. Ew senî peyamber emir kerdo, şeklî îbadet senî beyan kerdo, senî vato, ma zanî şerîet pê. Gerek merdim aye dîqet bikiro. Mesela desmaj, desmaj tam senîn o gerek ew bander bibo. Limaj tam senîn o gerek bander bibo. Tesbîhê raşt, mesela tesbîh, limaj, Fatihe. Heçî çî ku tealluqî bi limaj ken gerek pê raşt bander bibo, xelet nîkiro, temamen bi ca biyaro. Kî nimajî bireso dereceyê kemal, wexto nimajî resa dereceyê kemal, îmanî jî her çî resen. Yanî ewilî însan ewilî derece nimaj. Wexto nimaj tu resa dereceyê kemal, temamê emelê tu reseno dereceyê kemal. Eger limajê tu nuqsan bo, kemal tede çinî bo, dewam çinî bo, û xelet bo, nêreseno dereceyê kemal, îmanî jî nêreseno derece. Çi emelêkî jî tamam nîyo. Wexto tamam nîyo, beno nuqsan, bi nuqsan, tehlîk o. Felaket o. Inay ra gerek musulmanî rind bander bibo. Dîqet bikiro. Inka çew dîqet nîkeno. Mesela ez desmajêkî rind senîn o. Ew dîqet nîkeno. Senî zê zanayîşî xwu têgêreno. Gerek merdim zanayîşî xwu ca verdo. Ehlî şerîet ew sahabî şîn persên, musulmanan şîn sahabîyan persên, Peyamber senî desmaj gureto? Hezret Osman ardo, Vato Peyxamber ena şekil desmaj gureto. Yanî sahabeyan persên, Peyxamber senî nimaj kerdo? Peyxamber bi ena şekil nimaj kerdo. Senî tesbîh kerdo? Bi ena şekil tesbîh kerdo. Sunnet senî kerdî? Pê her çî persên. Rind kerdên xwu sar, bonder bîn, pê emel kerdên. Yanî ay ra gerek merdim çi îbadetu keno, wa pers. Bi zanayîşê xwu têna nêmon. Wa alim ra pers û alim est. Pers û pers û yeqîn ci rê, ci rê îlim virazîyon. Yo muhîtêk, yo merdimêk. Bes û merdimanê ke zana bo. Merdim goş pa bik, bonder ben. Nuqsanî ra xelisîyon. Lakîn nîyo. Şima çirê çîkan nîpersên çi. Emelî min, desmajî min, rocê min, nimajî min, wendişî min, îtîqadî min. Ena asarên, ena raşt. Îtîqad mi eş'arî ya. Eş'arî îtîqadî çi yo? Ez şafîî ya. Ena gere nêpersa. Ez Fatiha wanena, yo mesela Fatiha Quran zono. Merdim fekî xwu çiyan wextê ezber bikiro, mutleqa ben ez xelet, îhtîmalê xelet est bi xwu, bi xwu. Lakin wextê ezber kerd, gerek yo zana Quran rind zon bon. Vaj Quran a bik, ez wanena, ti goşdarî mi bik. Ez Fatiha rind zona, nêzana. Enê sûreyê ez pê limaj kena, enê sûra ez xelet mi est çin. Gerek ayna bizan. Ez bena şekil limaj, desmaj gena, enê desmaj mi de xelet est çin. Aw nîyo la ti daha ti rê, ti qêvanî ti Îmam Xezalî ra wetêrî. Tu daha çi rê bi çoy îtîqad nêkenî, tu sinî Quran bi xwu bi xwu mana kenî. La tu sexurî nîbûn. Nê, nê, tu bi tirkî, tu ma eka ilmî tu, tu qe bi çoy bawer nêkenî. Nê, nê, hala roj mi va tu bawer nêke bi min, tu şî Quran bi xwu. Peyxamber va tu qul li ezwacike û ma. Allah! Nê, tu dayê wetêrî. La, beda tu kitab, nika, kitab wendiş, kitab ra wendiş durust nîyo. Wellahî ez çirê kitab ra çî nîkena. Heçî çî ki goşî min, mesela Şêx Riza Efendî ra. Şêx Efendî pî xwu ra mi eşnawito. Ay alim merdim ki eşnawito. Ez ayna vana, çirê mi çî ki bi zanayîş xwu hema êro nêvato, îtîmad bi zanayîş xwu nîkerd. Lakin zona jî, lakin ancî vatişî Şêx Riza Efendî goşî mi di bi, ez vana bu vat. Ê Şêx Efendî goşî mi di bi, ez vana aw mi di bi, yo pira pers, ez vana. Ez de ban zanayîş xwu nîkena. Enê şima zaf est, male, tenka malatî tu çin ya. Ya malatî tu çin, ez vajî tu înam nêkenî, malatî tu çin ya. Nê, nê, çin ya, tenka bi xwu kitab giret, tu van mala nîya, nîya, zanayîş tu caiz nîyo. Ena înam nêkena, pêro ona ya. Ena ayna gerekî mesela van mi tu ra va, çirê çîk o. Heta enka mi kerdo. Ez daîma miqabilî xwu milaheze kena. Miqabilî xwu, ez vana malay estî. Ez vana şêx estî. Ez vana terîq estî, pêr estî. Pêr jî ez vana honî miqabilî min î, mi rê cedel kenî, vanî. Ina ay ra ez ay milaheze kena, yanî milaheze kena, ningî xwu ronena. Milaheze kena, vatişî xwu vana. Heta vatişî min mutabiqî vatişî aliman nîbû, kitab, yeqîn, yeqîn mi rî nêvirazîyo, ez a vatiş çîya nîvena. Mesela, vana, mi va, şima enka ti qayîl nî, ti vanî cinî gere nêr camî. Ena kam vajo, ena qenaet kero. Lakîn nê, ez vana cinî gere bêr camî. Çira? Kitab wonî. Yo jî heyatî Hezret Muhammed, tarîx, tarîxî sehabîyan, wazîyet cîn, ino mi dîyo, ez şîya mesela Bexdad, Şam, mesela Hîcaz, ayda her ca wazîyetî musulmanan mi dîyo, zona. Alim jî mi dîyêne. Ay ra êro yo jî mi we yo wezîfeyêk gureto. Gerek mehît bi terbîyê dîn, heçî çîk inka memleket ma inka zaf rind zon. Çikî çîyan, zano Fatiha biwano, zano nimaj bikiro, zano hec, zekat biro, zano hec bikiro. Inka estî, ma mîyan de estî rind hec kên, mala nêzan zên hec bikiro. Na mesela cinî, cinî daîma ambazî bi mêrdê xwu rê kerdo, mêrdana kerdo, dîdîn xwu çira mukellef. Heta yo cinî kî ena şekil nimaj bikiro, rî xwu bi nimaj bikiro, gere rî akerdo. Mesela merdim wextê pê îmam nimaj ken, gerek îmam merdiman ra bias. Enka ti perde da vernî cinîyan. Cinî nêzanî çi kerd hepis. Cinî wextê gerek bizan rukû, secdê cemaet gerek bîno, cemaetî sehîh bibo, îqtida bibo. Çikî çi estî? Şima enka ez bi xwu cî nêken. Malê şima pê hin çikî malê estî. Mesela, malê taxîtî a çîk tu dî jî esto. Bawerî şima nêvirazîya. Rêk çîko xelet guret û şîyo. Ay ra ma palewî çi rê mi xelet nêguret ma nêşîyo. Yanî heçî çîko Şêx Elî Efendî kerd ma asar. Ma pêro asarê Şêx Elî Efendî çi rê yo bistêk nê. Nê pî mi vejîyo, nê apî mi vejîyo, nê çî kerdo. Pê Şêx Elî Efendî se vatî alim o, o ilmî ma jî hema ilmî yî ra nêvêrto. Ma rê yo asarêkî zaf pîl rono, mirîdanê xwu rono. Ay ra ma şinî çi rê aye çi ma. Inka mi dî yo cinêkî va, dest mi rojê qîyametî giraney tu do. Mi va, e, wele eger ti bixapînî çîke ez xwu ra, xwu kîsi ra vajî, dest xwu berz giranê mi. Dê wele hecî çîke peyamber vato. O kitab vato, min aliman ra eşnawit, ez ay vana, wele ti nişkên dest berz giranê mi. Hecî mi çîke zur nêvat, tu nêxapînî. Nayê, ma hecî raşt, ma nê çîk zur kerdo, nê ço xapîno. O misilmanî jî a. Enka cinî bibo misilmanî, misilmanî raşt a. O faydeyê zaf resen mêrdeyî, resen ewlad. Cinîya fasiq, dînsiz zerarî zaf resen mêrdeyî. O resen ehlî, resen memleketî. Enka elhamdulillah cinî ma pê salihî baş î. O pê zan nimaj bikirî, taat bikirî. La nîyamên camî, çara zanê nimaj bikirî. Mi dî wext ma ardî camî nêzanê nimaj bikirî. Guet bîya îmamî, her kes başka başka nimaj kerdê. Ha, cinî pîran a, çi heva ma îta nimaj kenî, guet bîya îmam, ez mi selam dan, ço mi dima çin. Her kes xwu rê başka başka nimaj kerd. Eno çi la va, wele ma ana zan, ma zobîn çik nêzan. Ha, inka maşallah zonî, misilmanî zonî. Lakin nê mi çî, çoy mela, heçî ew pêçe sarê kê xwu de. Nîvêjo teber, min ci ra nîvato bê pêçê xwu berz. Çarşefê xwu berz. Bê xwu zit biki, bê camîya, mi çerey aynî ra nêvato. Ma pêro yewbînan vînên. Cinî ma, enka memleket ma, ma pêro yewbînan vînên. Ma mîyan yewbînan de, lakin çîko Çîkî nîyen xat xat. Nê, nê, nîyeno xiyalî ma enka, wele cinî enka camî di yenî çerre nîyeno xiyalî merdiman. Ina cinîya camêrd nîyeno xiyalî merdiman. Nî wele. O cinî nîyeno enka, ha, ben nêzana cinî çiya enka camêrdî çiya nêzana. Çira îbadetî Homê ma eşkeno? Homay Teala reqîbê merdiman o. Ina ayra îbadet peyamber emir kerdo. Vato heta kênanê xwu berşawê. Aw cinîya kêna heyzan de ancî berşayên we ancî goştarî bikirî we bîn. We ancî şêr roşan, limaj, cemaat, ciman we şêr bîn. Îbadetîn bîn. Çira? Zaf faydê est. Ma enka daha zaf aver şinî, Homay Teala bi sebeb ki ina mihît vatişî Homê kerd, vatişî Şêx Seîd kerd. O Şêx Seîd vatişî bi ca ardo. Wellahî Homê çiqa nîmetî est pêr derî îhsan kay. Hem nê don hema ê dinyayî. Hema mendo. Dano ma, ma kê ma awan keno, ma. Çira ma xeberê yî kerdo? Wellahî ma zaf ezîyet jî dîyo. Zaf heqaret ma dî, zaf felaket dî, ma ancî terkî nêkerd. Ma terkî Homê peyamberî xwu nêkerd. Da çi ame ma sare, çi, ma çi nêdî. Ma pêr dî, yo nî, nî ke ez têna ma pêr dî. Ela enka Homay Teala çi rê emelî çoy betal keno. Emelî ma betal nêkeno. Ena misilmanî dana ma, dano cinîyanî ma, dano tuta ma, dîna ma, pêr keno misilman. Hem dinya dan hem axiret dan ma wextê şêrî ce. Ma şêrî mehşer zaf de be, zafî. Bi yo dereceyêk zaf pîl ma şin. Mi rêk hon dî, trên ava ara trênî est ya. Merdim ecayîb şinî cinî camêrd pêr tenî. Ez yî het verîn şiya mi va şên çi. Ez şiya mi va şima kom? Va ma mirîdî Şêx Seîd ê. Va şima şinî ça? Va ma şinî mehşer. Mi dî yo cinîyêkî tede va, efendî, va ti vînenî ez bi inî pînê xwu şina cenet. Yo paşêkî, yo paşêkî biridayî, yo pînêkî tede bi. Va ez bi inî pînê xwu şina cenet. He? Dedim, ina ayra keyfê qêra ez wirişta hona. Ma ina şinî. Mi dî yo cemaet ma hewa ra yo çîk zaf pîl bi. Fotograf bi, fotograf guretên. Ine gê çiqa merdim ma pêr resmî ma pêrin guretî pêr asmî. Wartê erd azman de ine şiklêkî zaf pêr rîn zê aşmî. Çarne şewî bî. Va enê wextê şinî mehşer pêr bi ena şekil. Înşallah zaf dereceyêk pîl ma bî. Homa ehsan kerdo. La ehsan nêkiro ena hewas û eno çî yo. Nayra çiqas sistayî virazîyo. Îlla ancî, ancî şidîyen. Ancî ma yo çend aşmî sistayî virazî ancî şidîyen. De bîyo adam van. Lillahi Fatiha. Dara vin, vin. Ma çikî bigî, ma çikî. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah.